Hi guys, welcome to my YouTube channel. Today I'm going home. Yeah, shop. My business comes first. I don't care if I'm kangakanani. The business I'm number one. I'm here to take parcels. Zit is Zabantu. And I will deliver them as I wait for my sister. Nyapaya. Mama abaitu batyo inhle mntanami lokho yakhe. Guys, I'm gonna show you my outfit of the day. But for now it's time for me and my husband to eat. So we went to a Kaya Cave. Oh, we went to a Kaya Cave and got some samp. Yeah. Xa ungumfazi mani ungumfazi because unecebo. Ke nive laa nto kuthiwa iintombi zinecebo. So for you uba ube ngumfazi funeka uqala ube yintombi. Ube yintombi. And then when uyintombi, yho, ayintle nantsi manje. Nantsi ukutya kwam. Khawungene emotweni baby man, hayi. Don't ever strong. This is what I'm having. Samp beef, beetroot, potato salad, ithanga, spinach, but spinach. Funa uzamisa. Baby, let's have a because I'm going to buy a color one of the I think abantu abangcono they don't look at me ngathi baxaba umuntu otyayo. Phofu iyafana ke mna nami nomyeni wam almost every day kodwa xa sijonga sihamba soyi-YouTube asenze into arongo. Nyaka igrape uziki nqanawe Jona. Courier has arrived. Iinwele zabantu bam. I need to call them. Constantly love. Can I have floss? Floss mint. Flossy. Flossy. Oh, my baby. I have 2 units. Into endiqapheleyo apha ezinweleni noba uthengise 2 units noba uthenge 1 unit as long uthengisile evekini uba nemali engangemali. Uyibona ne? Uba ungaziphiwa ngumntu uba ungazithengisa iinwele. Ndiyazithengisa ke ezi nwele anytime nizifuna ndikhona. Ndiqala uzihleka xa ndisitsho komyeni wam mna into enabantu iyandiinconvenience. Tell me why ingu-3 ngoku isister wam lo I'm supposed to be buying groceries naye engekafiki. Yho, ndilapha ewesi and ndiyoyika mna ungena kule fridge. Wow. Intsimbi yesine. Dodo ipheka namanzi ohlamba phaa phandle nithi ntini nje uzulazula ubani usolula imilenze Uzingcolisa utata. Ayisakhali shem. Hello. Ayisentle. Ithani imbi ke ngoku xa ilapha. Kule intle intloko. Imbi le nto. Gqibile uklina endlini enkulu mhlawumbi izitya. Tywala buhluziwe. Ndithi usikhaba ndiyamcela. Hey, zi-2 cent ezi. Andazi uba ndisihlepha isipaji sam. Uyothenga nto? Uyothenga isuphu? Isuphu neroyco ezi-2. Isuphu neroyco yinto eyi-1 iroyco mntanam. Ndifuna nizithengele idrinkopop eva. Imali idrinkopop eyi-1. R2. Ndifuna nizithenge idrinkopop ezinintsi nizo. Hayi, so ndithenge chips kukho abantwana abanintsi. Zonenzele andizifaka ezithuluthini ndizifaka apha efrijini kamama nozonixini. Uyayiqonda? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yebo? Thenga idrinkopop zahlukane zibe yi-7. Ndenza nenzela. Manke ndiklini kamama. 5, 6. Yho. Ngu-1 ngqo. Ndiyaqala utya
Ndiyaqala uhlala phantsi. Yintoni le nto ndizifake kuyo? I need to cut my hair. In fact, Ondela needs to cut my hair. Ondela! Ulaphile phuma apha phambi kwethu uthi. After. Gqibile. Ulana? We're done. Ready for big day. Before I'm being after. So if you see me, bye. Oko ndifikile apha ekhaya sityiwa inyama. Yintoni le? Sitya nto? Sitya amaphaphu egushana. Into? Ehagu. Kuthiwa funeka uqale utywala buqale kuthi. Utata Bryce sicela utywala. Sendisele mna. Inkomo. Every chance my mother gets, he asks for a favor. Bashumama bamacika baphi? She just asked a favor from my sister's boyfriend. Amayomthathela amalongo. Ndandingasalili bhuti. Lahle iwallet yam. Lahle kwanto. Intloko. Yho, kanditshaba. Ndanceda ngumntu olantuko owazi isename yethu. Wafowuna, wabhala kuFacebook. Yazobona ngomnye umntana olapha efemelini. Wazoza apha ekhaya. Wow. Andikwazi ulala endlini elo xesha, sakwazi nokwenza Bendivela ndimbone kuqala wasajekise nganto